Rizky Billar nampaknya akan segera comeback ke dunia hiburan tanah air. Tanda-tanda eksistensi Rizky Billar itu pun mulai terlihat dari rencananya rilis lagu baru. Dilihat dari akun Instagram pribadinya, Rizky Billar mulai memberi bocoran perihal single miliknya. "Sun," tulis Rizky Billar singkat, seraya menampilkan potongan bait nada dari lagunya yang akan dirilis. Sang istri, Lesti Kejora, juga memberi bocoran mengenai lirik lagu yang akan dinyanyikan sang suami. "Cinta suci kita tengah diuji," tulis Lesti Kejora. Nampaknya single milik Rizky Billar bercerita tentang kisah rumah tangganya dengan Lesti Kejora yang sempat diuji dengan kasus KDRT yang sempat heboh beberapa waktu lalu. Publik pun membanjiri dukungan untuk rencana comeback Rizky Billar. "Yaelah bos, buruan rilis napa, gak sabar nih," timpal warganet lain. "Bismillah, ditunggu Bang RILISSS-nya," tulis warganet. "Masya Allah tabarokallah, bismillah, semoga lagunya booming dan karyanya banyaknya disukai semua kalangan masyarakat. Amin Allahumma amin," sahut warganet lainnya. Seperti diketahui, Rizky Billar sempat memutuskan vakum sementara dari dunia entertainment usai heboh kasus KDRT menyeret rumah tangganya bersama Lesti Kejora. Sebelumnya, Lesti Kejora sudah lebih dulu comeback dengan merilis single Insan Biasa. Menariknya di single tersebut, Rizky Billar turun tangan menjadi produser sang istri. Rizky Billar mendukung penuh sang istri, Lesti Kejora yang kembali berkiprah di industri musik tanah air. Seperti diketahui, Lesti Kejora sempat vakum berkarir karena kasus KDRT yang sempat menimpa rumah tangganya dengan Rizky Billar. Kini, setelah keadaan telah membaik, Lesti Kejora mulai kembali menunjukkan eksistensinya di belantika musik. Baru-baru ini ibu satu anak itu bahkan menyabet sejumlah kategori penghargaan yang menambah deretan prestasinya sebagai seorang penyanyi dangdut. Sebagai suami, Rizky Billar mengaku senang sang istri bisa bernyanyi lagi. "Ya pasti sebagai suami, senang juga dong Lesti bisa berkecimpung lagi, balik lagi ke dunia yang membesarkan namanya," kata Rizky Billar dikutip tayangan YouTube Seleb Oncam News. Tak hanya merasa senang, Rizky Billar juga mengaku akan selalu mendukung Lesti Kejora dalam karirnya. "Saya pun sebagai suami pasti akan selalu berusaha mendukung. Apapun itu selalu saya support," kata Rizky Billar. Rizky Billar turut menyampaikan keinginannya bisa membuat lagu untuk Lesti Kejora, yang pasti segala sesuatu yang menunjang hobinya. "Salah satunya ada dulu punya impian di mana saya bisa membuat satu lagu atau menciptakan lagu untuk Lesti," tutup Rizky Billar.